Nyob zoo zoo siab rau tuaj ntsib nej cov ua niam ua txiv ntawm Kiab Mani thiab Nkauj Lis channel. Hnub no kuv yuav piav ib txoj me nyuam txheej txheem muaj lub npe hu Tu Siab Tsis Ntxov Paub. Ib ntus kuv tsis ua hauj lwm, ces muaj ib hnub ces ib tug phooj ywg nws caw kuv kom kuv nrog lawv mus ua hauj lwm, mus khaws cov niag tshuaj na yom, cov lotion na yom, rau hauv nim no cov niag box no na. Ces kuv thiaj li mus ua siv ib na, siv ib mas nws pib thaum uas nim no 6 moos mus txog 5 moos. Kuv thiaj mus ua txoj hauj lwm no, txoj hauj lwm no nws nyaj nyaj tas zog yom, nws yooj yooj yim mas koj tsuas mus, lawv muaj ib lub niag me nyuam scanner los ib lub me nyuam machine rau koj na yom, ces cov order nws los rau hauv lub nyuam scanner no ces koj nqa ntawd mus rau lawv muab lawv cov tshuaj no teem ntawm phab ntsa tag na, ces koj tsuas nqa nim no tus number no mus kom match lawv tus number ntawm nim no lub niag box lotion no xwb na. Ces yog nws match lawm ces koj nqa coj los rau lub box, ces koj muab lub niag box ntawd coj los rau ntawm nim no txoj niag kab hlau es nws mam ntws nws mus rau nram qhov lawv muab cov khoom ntawd xa mus tawm, xa tawm mus. Nws ua nyaj no xwb na, ces hnub thib ib ces kuv mus ua na. Ces kuv ua nws yeej tsis muaj teeb meem li rau qhov tias nws yooj yooj yim na yom, ces yeej tsis muaj dab tsi phiv li na. Ces hnub thib ob ces kuv mus ua, ces hnub thib ob ces kuv mus ua no cas kuv pom cov niag number nyob ntawm lub niag scanner no na, ces cov number nws pheej dhia, dhia mus dhia los, kuv xav ntshe tias kuv qhov muag txaij xwb yom. Ces thaum cov order nws tawm los ces koj twb pom tus number ntawd ces koj mus txog tom cov khoom, ua cas cov khoom nws tsis yog tsis match tus number ntawd. Ces kuv mus los mus los ces kuv muab tsis tau cov khoom li na yom. Ces nws ua li ntawd rau kuv na, twb ua rau kuv npau taws tag na. Ces thaum kuv mus txog tom nim no lub niag phab ntsa cov khoom na, nws sawv ib kab ib kab na yom. Ces kuv mus txog tod na cas kuv pom ua cas muaj ib co niag huab na los ib co pa na, nws ncig kuv. Ces kuv txais, ntshe kuv qhov muag txaij xwb pob. Ces kuv tsis xav li cas li thiab na. Ces ib nyuag xuab moos ntau na na yom, nws ua rau kuv mas meej txom. Twb saib tus number zoo zoo mus txog tod pheej phiv li ntawd lawm na, ces kuv thiaj tias, ntshe kuv hu mus rau kuv tus txij nkawm kom nws pab hlawv xyab rau tus xwm kab na. Ces kuv thiaj hu mus rau kuv tus txij nkawm ces kuv hais rau nws tias, tsis paub tias yog ua li cas lawm na, cas nag hmo kuv tuaj hauj lwm twb tsis ua li cas, cas hnub no kuv tuaj es nim no nws pheej txawv txawv li no na, ces koj pab hlawv xyab rau tus xwm kab. Ces nws ua tag li ntawd na, ua cas lub niag machine na yom, tus niag lub niag scanner na, cov niag number tsis dhia lawm, ces kuv ua tau hauj lwm na. Txoj nyuag hauj lwm ntawd mas thaum twg yog tias peb cov khoom tag na yom, es yog cov order los peb cov khoom tag no ces pheej yuav tau mus qhia rau tus niag manager. Ces taug txoj niag kev ntawm lub niag hallway no mus rau puag tom tus manager ces yeej mus li plaub tsib nas this thiab thiaj txog tom nws lub office na yom. Ces thaum twg tag no ces ib lub tshuaj tag xwb na, los yuav tsum tau mus hais rau tus niag manager ntawd ces ib hnub ntawd ces cov niag tshuaj ntawd tag ces koj yuav tau taug txoj niag kev ntawd mus mus los los li, tej zaum twb ua rau yus npau taws tag thiab na yom. Ces tej zaum ces mus hais rau tus niag manager ces nws tshawb nws lub computer na, o, cov khoom nyob rau lwm qhov location lawm ces nws mam hu rau lawv kom lawv nqa los rau peb. Ho yog tias tag no ces nws data entry ces nws qhia tias tag lawm na ces nim no nws mam xeej tuaj no na. Ces muaj ib hnub na, ces kuv tseem taug txoj niag kev ntawd mus zoo li tas su, ces kuv taug txoj niag kev ntawd mus rau tom tus niag manager ces ua cas nyob ntawm nim no lub niag hoob peb hauj lwm ntawd mas tom ntej mas nws yog ib hoob niag dag dag xwb na yom. Ces muaj ib co niam tais Hmoob lawv ua hauj lwm nyob rau sab puag tom ub na, ces Hmoob tham mas Hmoob tsis tham ntxhi li yom, Hmoob tham mas tham nrov nrov ces lub niag hoob ntawd ces lawv tham dab tsi los neeg yeej hnov tag na yom. Ces kuv txawm los txog ntawm lub hallway ntawd, ces cov niag poj niam Hmoob ntawd lawv tseem tham tham txog leej twg xiam na, leej twg xiam los tham txog li ntawd na yom. Ces ua cas kuv nyob ntawm kuv phab laug na, ntawm lub hallway no mas ib nyuag tsaus me me thiab. Ces kuv los txog ntawd na cas ua cas nws txawm zoo li nws txias txias yus na yom. Ces kuv txawm zoo li ib nyuag zais muag los li cas ces cas kuv pom zoo li ib tug neeg sawv los ib tug duab dub dub nyas nyob ntawm ib sab ntawd. Ces kuv tsis xav li cas thiab, kuv xav tias o, tej npam ntshe cov niag ntawd lawv piav es lawv piav txog neeg ncaim lub ntiaj teb no es tej npam ntshe kuv lam nim no xav li ntawd xwb no na. Ces zoo li hnub Wednesday los Thursday no yom, kuv mus ua hauj lwm na. Ces ua cas kuv yeej caij lub fais ntawm txoj niag kev na, tso tes ua ntej kuv mus ua txoj niag hauj lwm no mas kuv pab kuv niag sister ua hauj lwm ne yom. Ces nws lub office nyob ze ze ntawm qhov niag chaw nim no txoj niag kev kuv pheej ncaim ncaim ntawd na. Ces nyob ntawd ces muaj ib co niag, muaj ob lub niag toj ntxas, peb lub niag toj ntxas nyob ntawm txoj kev ntawd tiam. Tab sis mas koj hla txoj kev no 12 nas this xwb na kuv twb txog tom lub niag, nim no, txoj niag, lub niag tsev ua hauj lwm ntawd lawm na. Ces kuv thiaj pheej taug txoj kev ntawd. Tab sis mas thaum kuv ua hauj lwm rau kuv tus sister nws lub office nyob ze ntawd mas yeej niaj hnub mus kuv tsis xav li cas li na. Ces ua cas hnub Wednesday thiab Thursday na yav sawv ntxov cas cia li rhiab rhiab kuv ib ce. Kuv yuav txog ntawm nim no ob lub toj ntxas ntawd mas kuv rhiab rhiab kuv mas, yog hais tias kuv mus muaj lub fais ua kuv ntej ces kuv caij lub fais ceeb lawv lawv qab. Ho yog tias kuv mus txog ntawd es tsis muaj lub fais lawm ces ua yog kuv tso kiag uas nim no nkauj nrog nrog ces kuv caij lub fais ceev li ceev na yom. Nws muaj nyob hauv city no mas nws cov niag kev mas taws teeb pem ci ntsa lug ne yom. Ces kuv thiaj taug txoj niag kev ntawd, nws yeej muaj nws lwm txoj kev thiab na, tiam sis lwm txoj kev no mas mus ntxuag ntxuag no mas txoj kev no nws tsis taws, nws tsis muaj teeb na yom. Nws nyob tom ntug park na, ces nws tsis muaj teeb ces kuv muaj ntsis tsis tau luag thiab ces kuv thiaj mus txoj kev nws muaj teeb ntawd no na. Ces peb ua txoj hauj lwm ntawd mas hnub Friday thiab Saturday mas cov niag nai na yom, lawv yuav mov rau peb noj rau qhov tias hnub Saturday mas lawv consider hais tias yog overtime no ne yom, ces lawv yuav mov tuaj rau peb noj. Ces hnub ntawd peb noj mov ces kuv tseem noj cov niag mov, kuv tseem noj, kuv tseem khaws tais niag fawm los noj na, tais niag pha thais coj los noj. Pha thais mas nws muaj kua txob me xyaw rau ne yom, nws twb tsis ntsim, nws hob me me xwb, tab sis mas kuv tsis noj kua txob na. Ces kuv noj ib lub tshuaj na, ib lub tshuaj lawv plab no, nws npaj na yom, nws pab yus no na kom yus txhob lawv plab no na. Ces ua cas hnub ntawd kuv mus tsev na, kuv mus rau tom kuv niam tsev ne yom, zoo li hnub Friday tiag na, kuv mus tom kuv niam tsev. Ces kuv txog ib tog kev na, mus ntawm kuv niam rau tom lub niag tsev chaw ua hauj lwm ntawd mas 12 nas this xwb na. Ces kuv los txog tsev, kuv los txog ib tog kev na ces kuv cia li tsaug tsaug zog, kuv cia li xav pw ntawm ntug kev ntawd na yom. Ces kuv thiaj mees tiaj mees tiaj kom kuv txog tsev rau qhov tias 12 nyuag nas this xwb na yom. Ces thaum kuv txog kiag tsev xwb ces kuv pw ces kuv tsis muaj zog li na, ces kuv pw ib hmos, kuv pw 11 xuab moos liam na, ces kuv mam nim no tsim los, kuv mam los noj hmo ib tag hmo tag ces kuv rov qab mus pw lawm. Ces ua li hais na yom, hnub Saturday ces peb ua nim no overtime na, ces peb ua ces peb noj cov niag mov na, ces noj tag na ces kuv cia li mloog zoo li kuv lub cev nws txawv txawv ne, ces kuv thiaj noj ib lub tshuaj na, kuv lam noj ib lub tshuaj nim no lawv plab kom yus txhob muaj mob na yom. Ces peb tus niag manager hais tias, hnub no nej tsawg tsawg ces nej txhob ua nej cov nim no hauj lwm lawm es nej sawv daws los ntim cov khoom tom no, nej ua ib txoj line lawm xwb no na yom. Ces kuv txawm los nrog ob tug niag ntxhais hluas nkauj ua. Ces kuv los txog ces nkawd twb sib sib tham lawm na, ces nkawd pheej tham ub tham no ces kuv txawm los, kuv tseem tsis nyob twj ywm thiab los mas, ces kuv txawm los nug tias, ub, neb tham dab tsi no na. Ces tus ntxhais es nws nim no hais tias nws ib yam tias nws muaj a nyuj me ntsis no los mas yom. Ces tus ntawd nws tsis teb kuv, ces tus ntxhais hluas me ntsis ces nws txawm piav tias, nws txawm qhia kuv tias, o, wb tham txog nim no thaum ub peb muaj ib tug coworker na, los yog ib tug phooj ywg nrog peb hauj lwm no es nws ncaim lawm no, wb tham txog nws no na yom. Ces nkawd tsis tham los ces nws txawm los piav rau kuv na, nws txawm los piav tias, nim no thaum ub tus txiv neej ntawd nrog lawv ua hauj lwm mas nws kheev nyiam tus hluas nkauj es ib nyuag muaj hnub nyoog ntawd. Tab sis mas lub sij hawm ntawd mas tus hluas nkauj ntawd nws ho muaj nws ib tug hluas nraug thiab no na. Ces nws thiaj tsis tham tus yawg ntawd, ces tsis ntev tom qab no ces lawv tus phooj ywg ntawd nws thiaj ho nrhiav tau ib tug poj niam, ces nws thiaj ho mus sib sau ua neej rau tus poj niam ntawd lawm. Ces nws txawm piav tias tus txiv neej ntawd nws kuj zoo zoo nraug thiab nws kuj coj zoo zoo mas thaum lawv pom nws, nws coj tus poj niam tuaj xyuas lawv na, mas nws tus poj niam twb tsis phim nws no na. Ces xyov yog li cas na, ces nws txawm piav tus ntawd lub neej me me rau kuv no los mas yom. Ces nws txawm tias tus yawg ntawd nws hais tias nws yuav tau tus poj niam, nws tus poj niam ntawd tsis kam nrog nws pw. Thaum twg yog uas nim no txog hnub nqa check na, mas nws tus poj niam twb tuaj nqa cov nyiaj coj mus them lub tsev lawm. Ces nws nug hais tias cov nyiaj coj mus them lub tsev nyob qhov twg no, ces tus poj niam nim no tsis kam coj nws mus xyuas lub tsev ntawd no na. Cas tsis ntev tom qab xwb na, cas hnov hais tias nim no lawv tus phooj ywg ntawd na yom, nws tau ncaim lub ntiaj teb lawm no. Ces lawv sawv daws hais zom zaws tias, o, yeej yuav tim nws tus poj niam los nws xwb no na. Ces kuv thiaj nug lawv tias, es ua cas nej thiaj li ho paub tias yog nws tus poj niam los nws no? No ces nws tus ntxhais nws thiaj piav mus ntxiv hais tias, o, nws nim no ncaim lub ntiaj teb lawm es nws cov nws tsev neeg na lawv tsis zoo siab es lawv thiaj taug qab no na. Ces thiaj tias Muaj ib hnub ces nws thiab nws tus phooj ywg nws thiab nws tus poj niam nkawd mus tom park. Ces mus txog tom park ces tus poj niam tseem mus siv hoob dej lawm ces lawv tus phooj ywg zaum hauv lub fais. Ces thaum tus poj niam rov qab los txog ces lawv tus phooj ywg no na nws twb ncaim lub ntiaj teb lawm no na. Ces lawv tsev neeg tsis zoo siab ces lawv tsev neeg hais tias yeej yog nws tus poj niam muab nws los lawm xwb no ces lawv thiaj hu mus nug nim no lub life insurance company no los mas. Ces lawv thiaj qhia rau tias, o, nej tus neeg ntawd nws twb muab nws nim no policy na pauv rau nws tus poj niam npe lawm. Ces lawv thiaj qhia rau tias yeej yog nws tus poj niam los nws xwb mas lawv tsis muaj nyiaj tha nws no ces lub insurance company thiaj tias yog li ntawd no ces lawv mam pab qhov nyiaj tuaj nim no them nws lub ntees rau nws no na. Ces lawv tsev neeg tsis zoo siab yom, ces lawv thiaj li mus nim no nrog lawv tus nyab los tus poj niam na, lawv tus tub nws tus poj niam yawm txiv tham. Ces tus yawm txiv no no ces ho yog uas nim no yuav hu li cas ne yom, tus yawm txiv tshiab no los mas yom. Ces nrog tham ces tus ntawd thiaj qhia tias, o, lawv tus ntxhais lawv thiab lawv tus vauv no na, mas nim no nkawd yeej nim no khib khib lav neeg no ces thiaj piav na, thiaj piav txog tus ntxhais no keeb kwm hais tias nws yeej muaj ib tug txiv, tab sis nws tus txiv nkawd tsis ua hauj lwm na, ces nws tso nws tus poj niam los yog lawv tus ntxhais ntawd mus tham lwm tus txiv neej no na. Ces nws mus tham lwm tus txiv neej ces lwm tus txiv neej tsis paub, nws tsis qhia tias nws twb muaj nws ib lub neej los nws twb muaj nws ib tug txij nkawm na. Ces lawv tsis paub ces lawv tham nws ces lawv tseem los nrog nws sib sau ua neej los yog mus tham lwm tus txiv neej es kom dag tau nyiaj los siv no los mas. Tab sis nim no thaum nws los tham lawv tus tub no no ces nws los nrog lawv tus tub no sib sau ua neej. Ces nim no lawv thiaj qhia tias lawv tus ntxhais no thiab nws tus vauv no mas yeej ib txwm coj txoj kev tsis zoo no na, kuj hij neeg es kom dag tau nyiaj los siv no na. Ces lawv piav txog tus txiv neej nws ncaim lub ntiaj teb no qhov keeb kwm me me no rau kuv xwb na yom. Ces kuv twb tsis xav li cas na, ces hnub peb ua hauj lwm tag na, ces kuv los tsev na. Txhia zaus kuv los tsev mas nws thej kuv 1 xuab moos thiab 30 nas this los yog 1 xuab moos thiab 15 nas this xwb kuv twb los txog tsev lawm. Tab sis tsis paub hais tias yog ua li cas rau kuv na yom. Kuv mas tsaug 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 zog ho tsis muaj zog li, qhov muag qhib tsis tau li na yom. Ces peb mas khiav hais ntawm highway mas peb khiav 70 rau 75 ne peb yog. Tab sis tsis paub tias yog ua li cas rau kuv li lawm, kuv twb los 1 xuab moos thiab 30 nas this na kuv los tsis txog tsev li. Kuv nyuam qhuav los txog ib nrab ke xwb na. Ces kuv thiaj nkees rau ces kuv thiaj los park lub fais ces kuv thiaj hu rau kuv tus txij nkawm hais tias tsis paub yog ua li cas kuv twb los tsev 1 xuab moos, 1 xuab moos thiab 30 nas this na es kuv nyuam qhuav txog ib nrab ke xwb es kuv nim no kom nws pab hlawv xyab rau nim no tus xwm kab thiab kom nws rau kuv cov qhua na es kom lawv pab saib xyuas kuv es kuv los kom txog tsev no na. Ces nws tias koj puas yuav peb tuaj tos koj? Kuv tias tsis tos rau qhov tias kuv twb los txog ib nrab ke lawm ces cia kuv pw ib nyuag pliag rau es kom kuv muaj zog kuv mam los tsev no na. Ces hnub ntawd ces kuv los tsev xwb na, tshaj 3 xuab moos tawm kuv mas kuv thiaj los txog tsev. Ces nws twb ua rau kuv lub vas thiv ua ntej ntawd lawm thiab na. Ces lub vas thiv ua ntej ntawd rau kuv tab sis mas kuv nim no tsis xav txog ne yom, yus tsis ceev faj na. Ces kuv nkees nkees thiab kuv tsaug tsaug zog ces kuv caij tsis tau kev highway lawm ne peb yog. Ces kuv thiaj taug los ntawm txoj kev me los. Ces kuv taug txoj kev me los ces kuv los txog ntawm ib lub zos me me na ces kuv thiaj li ho los pw ntawm nim no ib lub nyuag hoo hia na yom. Ces kuv los pw 30 nas this ntawd ces kuv zoo siab ces kuv thiaj los tau tsev. Tab sis mas thaum nws happen li ntawd rau kuv na, kuv tsis ceev faj ces kuv tsis paub hais tias nws twb ua li ntawd rau kuv. Thaum kuv mus ua hauj lwm kiag txog niag hauj lwm xwb na twb los thab kuv lawm tab sis yus tsis paub na yom. Ces tsis ceev faj ces thaum ntawd kuv los txog tsev na, ces hmo ntawd kuv los txog tsev ces kuv los txog ntua xwb ces kuv tus txij nkawm hais tias kuv puas noj dab tsi ces kuv tias noj tsis tau dab tsi li lawm. Nim no koj pab ib qho kua dis rau kuv noj no na yom. Ces kuv tus txij nkawm nws muab kua dis rau kuv noj ces kuv noj tag ces kuv ho noj ob lub niag tshuaj mob plab thiab ces nws thiaj pom ces nws tias, Au, koj mus noj tshuaj ntau ua luaj li, koj twb noj pes tsawg lub los lawm? Ces kuv tias, Kuv noj ib lub ua ntej kuv los lawm. Ces nws thiaj tias, Ces tshuaj koj noj tsis tau ntau na, txhob noj ntxiv lawm no na yom. Ces hmo ntawd na, kuv pw tsis tsaug zog li, kuv lawv plab ib hmos nkaus, kuv sawv ib hmos nkaus li na. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus txij nkawm tias, Au, kuv laus neej no na yom, yeej tsis tau khaws ua li no rau kuv ib zaug li na. Ces zaum no yuav ua, kuv yuav lawv lawv plab yeej tsis muaj ib yam dab tsi nyob kuv lub plab li lawm na. Ces tawm tam sim no thaum yus lawv plab ntawd no mas nws pheej tawm ib co niag, tsuas yog tias tej zaum no yom, yus ib nyuag ua noog qeev ces tawm cov niag nim no qais iab iab los na peb hom, ces yus yeej kheev ua li ntawd lawm. Tiam sis mas zaum no mas mloog tsis tau cov uas nim no cov npuas los yog cov noog qeev tawm hauv yus lub siab los na yom, mloog tsis tau li, zoo dab tsi ntsim ntsim los xyov dab tsi yus mloog tsis tau li. Ces nws ua li ntawd ces kuv piav rau kuv husband tag na yom, kuv piav rau kuv tus txij nkawm tag ces kuv tsaug zog. Ces thaum kuv tsaug zog ntawd ces kuv tseem npau suav hais tias pom ob tug neeg, ib tug tus poj niam hnav ib ce khaub ncaws dawb dawb, ho ib tug yog tus txiv neej, tab sis mas nws dub dub li khib dub na, tab sis twb tsis nws dub xwb na, nws cov khaub ncaws los dub kiag saum taub hau mus txog ko taw no na yom. Ces tus poj niam hnav cov khaub ncaws dawb no ces los ntawm kuv, nws los nyob nrog kuv ntawm kuv sab no, nyob lub qhov rooj na. Ces kuv nyob sab tom no ces nws los rau kuv sab no, ces tus txiv neej ntawd nws nyob rau sab tod. Ces muaj ib co pob zeb na, ib co pob zeb nws teem teem nyob ntawm lub qhov rooj thiab na, ces nkawd ib leeg tuav ib tug pas no na yom. Ces nkawd tseem muab ob niag pas no coj los txhos kiag rau ntawm lub, nim no, ntawm cov pob zeb, in between cov pob zeb no na, ces cov pob zeb nws tsis sawv tseem no na. Ces nim no thaum kuv pom no ces kuv thiaj li xav txog tias, o, ntshe tus txiv neej ntawd nws yuav tsum yog tus txiv neej es nyob tom hauj lwm es lawv piav piav txog ntag lauj no na yom. Rau qhov tias nws zoo li tus niag duab thaum kuv taug lub niag hallway na, es kuv pom tus dub dub ntawd na, ntshe nws yog tus ntawd no na puas yog? Ces kuv npau suav li ntawd ces kuv thiaj xav tias, u, tus poj niam hnav ces khaub ncaws dawb dawb no ces yog kuv tus ntsuj plig no na. Ces kuv los nyob hauv tsev tau peb hnub na, kuv tsis muaj mob li, kuv nyob qhua ntxhia na yom, kuv nyob tau peb hnub ces kuv nim no rov qab mus hauj lwm, hnub thib plaub kuv rov qab mus hauj lwm. Es mas no ces kuv yuav mus ua hauj lwm txoj hauj lwm tshiab os, kuv tsis mus ua hauj lwm nim no khaws cov niag lotion ntawd lawm. Ces thaum kuv tsav lub fais pem no mus kuv twb tsis muaj dab tsi li os, tab sis thaum kuv txog kiag ntawm ntug zos na yom, ces kuv ho tseem tsis taug txoj kev highway es kom los mus txog tom kuv niam tsev thiab, xyov nws ua nws li cas na. Ces kuv ho tseem tawm nws txoj kev me, nws txiav txoj kev me ntawd ntawm cov niag chaw tsis zoo no na yom, los mus thiab. Ces thaum es kuv txog kiag ntawm ntug zos ntawd ces ua yus, tus niag txiv neej ntawd nws tseem hais rau kuv na hais tias kom kuv yuav tsum muab nws txoj uas nim no txheej txheem na tshaj rau noob neej kom noob neej paub txog uas nim no nws txoj txheej txheem es luag siab phem es luag muab nws lom na yom. Ces kuv tseem xav xav tias o, kuv yuav hais li cas no na. Ces nws hais tias es koj twb go through kuv qhov experience lawm, koj twb paub hais tias zoo li cas lawm, nim no koj twb pom kuv txom nyem npaum li cas na, ces kuv yuav kom koj coj mus tshaj li ntawd no na. Ces kuv tseem xav xav tias o, xyov yuav hais li cas ne no xwb ces kuv nyuam qhuav haus kiag kuv khob niag dej na yom, tag, kuv pob kuv lub niag bottle water na, tag ces kuv nyuam qhuav muab nws tso kiag ntawm kuv ib sab no xwb na. Ces ua cas kuv hnov nrov ceev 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 lub khob no cuag li leej twg muab tso no yom. Ces kuv thiaj tig mus saib na, ua zoo li leej twg muab tuav lub niag nim no plastic bottle no na es muab co pem toj nram hav li ib tug neeg tuav hauv plawv es muab co ceev ceev no na yom. Ces kuv ho tsis nco qab ntshai thiab os, rau kuv pheej nrog nws tham thiab ne yom, ces kuv tsis nco qab ntshai dab tsi li thiab. Ces co co no ces kuv thiaj tseem muab kuv tias yog mus tuav kiag lub niag bottle kom txhob co li ntawd no na yom. Ces kuv los txog kiag ntawm kuv niam tsev xwb ces ua yus, thaum ntawd ces xyov nws ua nws cas ces tsis muaj zog li lawm. Tsis muaj zog li lawm, nkees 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 li lawm, cuag yus lub cev mas hnyav hnyav ne yom. Ces sawv tsis taus li ces kuv los txog kiag ntawm kuv lub sofa ces kuv cia li los khooj kiag ntawd pw ntawm ne na. Ces nws pheej los nrog kuv tham na yom, nws pheej tias yuav kom kuv lees na, kom kuv lees hais tias nim no kuv muab nws txoj keeb kwm no na coj mus tshaj rau sawv daws saum huab saum cua no na. Ces kuv mob dhau ces kuv nti tsis tau ces kuv hais rau nws tias ok, ok kuv lees lawm kuv mam hais, tab sis koj tau txav kev na, koj tsis txav kev ces kuv nti tsis tau li na. No ces kuv thiaj pom nws nim no mus nyob puag tom ib sab garage na yom. Ces nws hais rau kuv hais tias thov kom kuv uas nim no pab nws mus ntsib yeeb na yom, mus ntsib no na. Ces kuv tias ua, kuv pab tsis tau koj tab sis mas kuv mam thov rau cov qhua es no ces kuv thiaj txheeb txuj. Ces kuv sawv, kuv yuav sawv los txheeb txuj. Kuv sawv los sawv tsis taus li ces kuv thiaj peem mus nim no mus pw tom txaj. Ces kuv mus txog tom txaj ces Kuv nim no lub cev na hnyav tsis hnyav li, kuv txhais ko taw kuv nqa tsis tau sawv li. Ces kuv yuav mus pw saum txaj no na, yam lub nyuag txaj mas twb tsis siab na, txij txij nim no ncej puab xwb na. Ces kuv nce tsis tau rau saum lub txaj li na yom. Ces kuv nce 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 ces kuv thiaj nce tau ces kuv pw saum ces kuv thiaj txheev txuj. Ces kuv thiaj hais rau cov qhua kom cov qhua los pab nws rau qhov tias nim no kuv tsis paub yuav ua li cas rau kuv, kuv cia li mob lawm na, kuv cia li tsis muaj zog li lawm es kom lawv los pab na. Ces kuv cov qhua thiaj tias kom kuv mus taws ib tug uas nim no tswm ciab rau nraum zoov thiab los muab hlua coj los khi ob lub pob qhov rooj no yom, es los thaiv tsev no. Ces kuv thiaj ua ntawd tag ces kuv thiaj rov qab los mus pw. Ces kuv pw ces kuv thiaj tias kom lawv mus pab nws no ces ib pliag kiag xwb ces kuv pom ib ob tug thab ham na yom, los coj nws mus lawm. Ces kuv thiaj hais rau cov qhua tias, o, kuv mob tag npaum no kuv sawv tsis taus li, yuav ua li cas no. Ces lawv thiaj muab ua nim no ib daim ntaub dawb dawb no coj los vov kuv. Ces kuv thiaj nug lawv tias kuv yuav cas thiaj thaiv tau kuv es yog hais tias kuv ho ua nim no ntsib cov neeg zoo li tus txiv neej tus ntsuj plig no na yom, es kuv yuav ua cas no. Ces lawv thiaj muab ib lub kauj toog npab na coj rau kuv coj tib pliag xwb kuv twb zoo lawm ces kuv twb sawv tau los lawm na yom. Tus txiv neej no mas nws lo lus nws yuav kom muab faj rau noob neej kom noob neej paub na. Mas yog hais tias nim no kom neeg nyias khuv xim nyias txoj sia na, es txhob lam tau muab yus txoj sia txov. Txov lawm no ces yus mus txog nruab yeeb ces yus txom txom nyem. Thiab tus neeg es raug yeeb raug tshuaj los, los yog tias neeg lam siab phem rau neeg muab lom los neeg muab tua na yom. Ces cov zoo li no ces yog koj tub sab tub nyiag ces koj mus txog sab hauv ces koj dub nciab li tus yawg ntawd na yom. Ces luag cov neeg ncaj ncees na koj mus ntsib tsis tau luag thiab koj mus txog ces luag tias neeg tub sab ces luag coj mus txhom coj mus kaw na yog. Los yog ua li cas kuv tsis paub zoo thiab, tab sis mas nws piav hais tias yus lub cev ntaj ntsug saum no na yus txoj sia tu lawm, tab sis yus tus ntsuj plig tus txom txom nyem no na nyob rau nruab yeeb, tsis muaj noj muaj haus, tsis muaj neeg pab tau yus, yus nrhiav kev tsis muaj leej twg pab yus ces yus mus ntsib tsis tau cov neeg tub ceev xwm no los mas yom. Tub ceev xwm los yog cov neeg es yuav tsum tau pab yus tus ntsuj plig na, ces yus mus ntsib tsis tau lawv ces nws txom txom nyem ces nws thiaj tias kom nim no nws yuav kom kuv tshaj lo lus no rau cov noob neej nyob rau ntiaj teb no es kom yus khuv xim yus txoj sia no na. Es kom yus mus txog nruab yeeb, ua yam li Hmoob yam li cov neeg laus hais na yom, tsis tau txog yus caij mus vaj mus tsev los yog yus daim ntaub daim ntawv tsis tau tag na, ces kom yus nim no ua nyob tos no los mas yom. Es ua neeg nyob saum yaj ceeb no zoo tshaj qhov yus tus ntsuj plig mus rau sab hauv ces yus mus txog hauv ces yus txom txom nyem no na. Ces nws lo lus ces nws yuav kom tshaj li ntawd rau uas nim no noob neej es kom noob neej thiaj paub txog txoj kev txom nyem nyob rau hauv nruab yeeb no na. Ces txoj txheej txheem hu tu siab tsis paub ntxov no no ces nim no kuv muab nws coj los xaus li no lawm ces kuv ho yuav ntxiv lo lus thiab na yom, hais tias peb nyob rau tiam no na, peb ua neeg peb nyob rau tiam no peb yeej tshawb tau nim no cov neeg history na yom, cov neeg cov credit history. Ces yog tias yus muaj ib tug hlub los yog yuav los sau ua neej nrog ib leej tus twg na, yuav tsum saib luag cov credit hais tias luag puas yog ib tug neeg nim no tiv nuj tiv nqi, luag puas yog ib tug neeg them nuj them nqi on time, luag puas yog ib tug neeg siv siv nyiaj los nyob ntawm nim no cov credit mas tam sim mas lawv muab credit rate sawv daws xwb ne yog. Yog muaj credit zoo los credit phem ces ub no nyob ntawd xwb ces peb ua neeg no ces peb yeej tshawb tau ib yam nkaus thiab. Ces yuav tsum nim no yog yuav sau los ua neej nrog ib tug neeg na yuav tsum xyuas seb luag puas muaj nuj muaj nqi los luag puas yog ib tug neeg nim no coj ncaj los yog ib tug neeg coj zoo los. Ces tej no peb yeej tshawb tau na yom. Thiab tsis tas li ntawd yus tsum taug luag nim no keeb kwm, yuav tsum nug ua li Hmoob hais noj nceb taug cav thiab na yom. Es kom yus thiaj paub tias tus neeg no nws coj nws tus cwj pwm li cas, tus neeg no nws ua neej yav tag no na, nws puas coj zoo los coj tsis zoo no ces yus thaum lub caij no ces yus mam txiav txim hais tias yus nyob tau nrog tus neeg no pom los nyob tsis tau. Yog tias yus tias yus nyob tsis tau no ces nyias mus nyias zoo tshaj qhov es nim no yus los sib sau ua neej es ua neej tias tsis yog ua neej sib hlub na yom, ua neej sib dag na. Ces thaum ntawd ces nim no thaum yus paub ces twb lig dhau hwv lawm. Tsis tas li ntawd yom, tsis hais poj niam los txiv neej nim no lawv muab nyiaj txiag saib ua qhov loj tshaj lawm, muaj nuj nqis tshaj lawm. Ces txoj kev hlub na twb tsis muaj nuj nqis lawm, thiab txoj kev ncaj ncees na twb tsis muaj lawm na. Ces yog tias yus hlub ib tug neeg twg no ces yeej meem nim no tshawb kom tseeb kom tshwm es kom yus thiaj paub tias tus neeg no yog tus neeg yuav los sib sau nrog nws ua neej tiag tiag. Kuv zoo siab hais tias kuv pab tau tus txiv neej no nws tus ntsuj plig yom, dim txoj kev txom nyem lawm. Tab sis kuv ho tu siab hais tias nws ho raug cov neeg siab phem muab nws tsim txom es nws txoj sia tu lawm thiab no na. Ces ua tsaug rau nej cov ua niam ua txiv nej ho los koom uas nim no kuv txoj me nyuam txheej txheem hu tu siab tsis ntxov paub no ntawm Kiab Mani thiab Nkauj Lis channel, es peb mam rov qab sib ntsib dua na, es nyob zoo sawv daws.